nagrać dla was jakieś historyjki, ale no nie mogę, bo mój rysik się popsuł jakoś. No zobaczcie, może tego nie widzicie, ale ja tak naprawdę w ogóle nie dotykam tym rysikiem ekranu, a to się wszystko rusza. Nie wiem, czy to widać. No nie widać, no ale... Zobaczcie, ja dosłownie tego nie dotykam. A to no teraz nagle nie, ale no... O co tu chodzi, no? Myślicie pomóc może, co? A jak to dotknę, no to nie mogę już tak robić, ale tak?